horlama protezinde amaç solunum yolunu, hava yolunu açık tutmak. Alt çeneyi hafif öne alan, gece boyunca ön dişler arasında boşluk bırakan bir aparey hazırlıyoruz. Hazırladığımız apareyimizi hastamız uyku sırasında takıyor ve yapılan bir sürü testte gerçekten sabaha kadar vücudun çok daha fazla oksijen aldığı, horlama sesinin geçtiği ve hastalarımızın daha dinlenerek uyandığı ortaya çıkmış. Dance Group.